Йәй көне Аллаһы Тәгалә ожмахтың бер мөйешен күрһәтеп куя ди. Кояшның хәтлегенә кыздырмаһын, кешеләр шул хәтлем эшләргә, ял итергә, йәй рәхәтен күрергә ынтыла. Урман таулар арасында яткан Бөрьән районы Галиәкбәр авылында ла йәйге көндө һәр кем эш белән үткәрә. Нигәрлегә көн кыска тиҙәр Галиәкбәрдә. Әсәйемдең мейесе булгансы, камырын баҫып, камырын әҙерләгәнсе, беҙ йәһәт кенә еләк йыйып китә торғайныҡ. Унан да ҡалмай еләкте таҙала һалып, әсәйем матур итеп табаларға бәлеш һалып, эшләп ултыртыр ине. Мына һиңә самауырҙа ҡайнаған киске һауын һыйынан ҡаймаҡ та әҙер, йылы ҡаймаҡ менән сәй эсеп торғайныҡ, самауыр сәйе. Самауыр сәйе. Бәлеше бит әле уның килеп тәмле. Ҡатын-ҡыҙ иңендә йорт эше, балалар тәрбиәләү. Галиәкбәр ауылында ир-егеттәр борон-борондан урман кәсебе менән мал тапҡан. Йәштәрҙе ағас эшенә өйрәтеү әүәлдән килгән. Егәрленең ҡулы етәү тиҙәр Галиәкбәрҙәр. Балаларҙы инеүенә ки, йәһәт кенә бешерә һалып. Мәктәптә уҡытҡан Марысаға бәрәтте. Ул һәр ваҡыт һәйбәт аңлата. Ул көнәсерәк баса торған инструменттар хаҡ булырға, матурға эшләргә. Шу беседка эшләп ҡуйырға булдым инде. Тәүҙә атайымдарға кәңәш иткәс, улар эшләйек тип дәртләнеп киттеләр. Шуан тәүҙә иҙән эшләп алдык, шуан үҙәген тотоп, башын ябып, өҫтөн эшләп ҡуйҙык инде. Хәҙер ишеү киләһе скамейка эшләп ҡуйыр кәрәк инде. Ошо ҡыйығында бер биҙәк эшләп ҡуйырға, үҙәген биҙәкләргә ине. Иҙәнендә биҙәктәр күп булыр һәм уны алдан ис белеп үтеп булмай бит инде. Бәлештәрҙе бигерәк тәмле итеп бешерергә, балаларға эштәрен эшләп үтеп инеүгә. Ана самауырҙы ла ҡуйһалар кәрәк хәҙер генә бәлеш бешеүгә. Беҙҙең күрше Хөснәпәйҙә ла бәлеш ашауға саҡырыр кәрәк ине. Үҙенең уйында була инде, шуны төшөрөп, матурлап эшләп ҡуяһың инде, матурына итеп сибәрләп. Әсәйем, атайым ултырып ял итер өсөн. Бер ҡырҙа булғанда ла улар ошонда торып сәй эсеп, беҙҙе иҫкә алып ултырһындар өсөн. Унда баҡсала тышта сәй эсеү үҙенсә рәхәт бит инде. Уҡыу башланмаҫ элек, пока йәйге ялдарҙа эшләп өлгөрөр кәрәк инде. Эшләй, өстәлеп бара һаман. Шуға алда белеп булмай нисек килеп сығарым. Галиәкбәр ауылының күренекле балта оҫталарының береһе Миңнәхмәт Байғазин кейәүе Самат Сабитовты, күршеһе Ильяс Ишбаевты батман эшләргә өйрәтә. Ә Самат Сабитов үҙенең ишеге алдындағы оҫтаханала боронғо кәсепкә яңы юл асып, йәш егеттәрҙе батман эшләргә йәлеп итә. Көбінесе заказ бойынса ошондай ярақ тәші әсілмәгәндә алға тырышалар инде. Төрлөсө алар. Ҡайһы бер кешеләргә тәші әрселгәне кәрәк, ҡайһы бер ошондай кәрәк. Борон ата-бабалар беҙҙең көбінесе тәшен әрселмәгәндәр. Ошо көнсә килеш ҡалдырғандар. Олар оҙаҡ ҡаплана, серемәй. Ә беҙ хәҙер атауға күрәк тәшен йәшеп сығарабыҙ. Улай йәшелгән тәш матурыраҡ күренә, былай ҡарағанда. Улай оҙаҡ ҡаплана тәш әрселгән, әрселмәгән. Просто тәше ҡабыҡ ҡыҙырылған, шул көнсә ҡалған. Өҫтәгән ошоң өстөн йыш алып бит инде әйбәт. Шан йышҡандан һуң нигә ҡапҡас ултырта башлар кәрәк инде. Ҡапҡас ултырта башлаған. Ҡапҡас ултыртыр алдынан шуны тигеҙләп шлифовать итәбеҙ башын. Теге уже беҙ башласаҡ бит уже. Тигеҙләп шлифовать итеп тигеҙгән. Теге менән урын алып, нәшәп тигеҙләп шлифовать итәбеҙ дә шул ҡапҡас килеп ятыр, ябылһын, ярыҡ ҡалмаһын өсөн. Тамған ҡуялар да ҡапҡасы төҙ килеп сыҡҡан өсөн. Тамған ҡуйманы инәте улар ҡыйыш килеп сыға. Ябылмай. Был тамғаны ҡуйып, эшләне инә мына тамғаны ҡуйып, турағына төҙ килеп сығайын. Эләгеп торор. Тамғаны тура килеп тора. Оҡшай, ағас ише, балта эше инде. Шуға мин эшләргә тырышам, шундай эштәрҙе.
Ул өчен. Яңгы эшләргә була, яңгы авыррак була. Кеше күрәк булган һайын еңелрәк. Берәү кешене шайкынсы төпләй дигән. Реш аңгайга алга. Шула күмәрәк кешеләр дәшәбез. Батман бигрәк тә солук балын йыусыга кирәк. Тимәк, бауы нык булырга тиеш. Илназ уларҙы юкәнән ишеп өлгөртөп тора. Шөт үткәрәбез дә, үсеп карап индебез. Кыскакма бәләкәйләренә куябыз. Озындарын зурдарға алдырабыз. Улым һиңә оҡшаймы ошо эшең? Тепәнне. Тепән тиң Батман. Батман. Һин үҙең өйөңдә бармы? Алып ҡайтаһыңмы? Юк. Берәһенә бүләк иткәнең бармы? Ағастан да ҡәҙерле нәмә юҡ тиҙәр оҫталар, һәр юнысҡа осоп киткән һайын. Яһаған һауыттарын 1 минутҡа ла асыҡ ҡойошҡа ултыртып ҡалдырмайҙар. Килгән кешегә уларҙы нисек эшләүҙәрен генә һөйләп ҡалмайҙар, нисек тотонорға, һаҡларға өйрәтәләр. Батманды сразу беҙҙең алып китәләр бит инде. Беҙ әйтеп бирәбеҙ, ҡояшҡа ултыртмағыҙ дип, теге киеп етмәгән була, ярмаһын ҡояшҡа ултыртмағыҙ дип. Һыу ергә ултыртмаҫ кәрәк инде, ергә ултыртмаҫ кәрәк. Теге ҡоро ерҙә һаҡлана инде. Эсендә теге һыу әйберҙәрен, теге ҡоро, ҡатыҡ, шундай әйберҙәрен ныҡ оҙаҡ ҡылмаҫҡа инде. Бөрйән яғында бура бурау, таҡта ярыу, бүренә әҙерләү, һалабаш һалыу, ишек тәҙрә, умарта солоҡ яһау — был төбәктәге ир-ат өсөн ғәҙәти эш һымаҡ. Урман менән һин дә мин булыр өсөн, урман йәнен тойорға, урман тынын һуларға кәрәк, тиҙәр улар. Ҡарағай таҡта һауы. Ну, һынып бара инде, үҙе ҡаты, ә һөйән йомшаҡ. Үзер соҡоп эшләүгә лә бик һәйбәт. Ә ҡайын һыуыраҡ булған саҡта бөгөлөп кенә бара торған ағас инде. Һәр береһе үҙенсә төрлө нейҙәре бар. Урманда йәшәгән кеше шул ағасты ҡулланып, матур итеп эшләргә тейеш. Артыҡ та ҡулланырға ярамай аны. Самалап ҡына шул матурлап эшләргә кәрәк инде ағас менән урман араһында йәшәгәс. Ул үҙе лә бер тереклек бит инде. Ул да үсергә тейеш әҙерәк, уларҙы ла ныҡ ҡырҡмаҫҡа кәрәк. Ну, кәрәк булғас ҡырҡаһың инде. Ну, шул улар да бары тере тип уйлар кәрәк үҫкәс. Улар да шул беҙҙең һаман йәшәй бит инде. Элек өйҙәрҙә һалыуы бик ҡыйын булған. Гел арҡан менән генә күтәреп, хәҙерге үк техника менән генә түгел, арҡан менән һайғауҙар һалып күтәргәндәр, шуға ауыр булғанлыҡ. Элек закон ҡаты булды тип, шул ағасты алыу бик ҡыйын. Шул ағасты килеп һаҡлағандар. Ә хәҙер Бөрйәндә ағас һаҡлау эше, ағасты эшкәртеү эше нисек бара тип уйлайһығыҙ? Ағасты урманда ҡырып ҡына апаралар. Урлап ында ташый алалар өйҙәренә. Халыҡ та ташый инде. Ситтән дә килеп ҡырҡыу күпме, нисек Шул беләһегеҙ? килеп һатыпмы алалар инде барыбер. Уларға ла кәрәк бит инде ағас. Ауылда миңә Марсыға да оҡшай, Ишмурҙаға да оҡшай, Ғәлимәнәгә да оҡшай, шул туғандар да бигерәк оҡшай инде. Улар да эшләшеп, шул ярҙам итеп йөрөгәс, үҙем шуларҙы матурлап яҡын һамаҡ күрәм өйҙәрен. Йә, улым һинең эштән ҡайтыуыңа еләктән бәлеш бешерҙем. Ауыҙ итегеҙ әле, бына яңы еләктән алығыҙ. Йә, күрше Хөснә апай һеҙ ҙә алығыҙ. Йә, улым һин дә ал, Сынбулат. Йә, Ләйлә апай һин дә ал. Рәхмәт инде улыма. Бына атаһының юлынан һәр бер ерҙә эшен дауам итеп йөрөй. Атаһы ҡайҙа барһа ла һәр бер ер эш эшләй. Бына өй төҙөгәйне, уның эргәһендә йөрөп, улым һәр бер һындарын эшләп ҡуя, үҙҙәрен эшләй. Атаһы бына яңы ғына өләсәһенә мейес сығарғайны, унда ярҙамлашып, мейес эргәһендә кирбестәрен алып йөрөп тора. Рәхмәт инде улыма. Атанан күргән ук йонған тиҙәр. Ана шул була инде. Рәхмәт, молодец минең улым. Егерленең ҡулы ете тиҙәр бит. Минең күршеләрем шулай итеп бөтә эштәрҙе лә эшләй белә. Бөтәһенә лә етешә. Ул өй һалыумы, мейес сығарыумы, бөтә эштәрҙе лә менә атаһына оҡшап, балалар шул хәтле оҫта. Аллаға шөкөр инде. Хәҙер ауылда менә йәштәр бигерәк матур итеп биҙәп һалалар. Төрлө узыҡтар менән тәҙрәләрҙе, ҡапҡаларҙы эшләйҙәр. Ауыл шул тиклем үҙгәрә, күркәмләнә, ауыл матурлана. Минең улым атаһына оҡшаған. Атаһы ҡайҙа ғына эшкә бармай, һәр ваҡыт эйәреп йөрөй. Өй эштәрендә бер ваҡытта ла тороп ҡалмай инде. Әле атаһыға әйтеп тә тормай, һәр ваҡыт артына эйәреп йөрөй инде.
Бәләкәстән шулай булды. Кайда мин үҙем эшләп карайым, атай? Кайда мин үҙем эшләп карайым дип әйтә торган ине. Атай да, әйдә улым дип, бер вакытта ла уны эшенән куркытманы. Шуға ла хәҙер остарып китте, Аллаға шөкөр, бер ердә лә юғалып калмай. Үҙе тотоп, һәр нәмәне эшләргә тотона инде. Мин шуға бик ҡыуанам. Мына күрше малай килгән ине, әйҙә ҡорт ябыш дип, бара һалып ҡорт ябып килделәр. Һәр яҡлап осталар, Аллаға шөкөр дип, кына ҡыуанып ҡына торам инде мин. Иҫәнлектә, һаулыҡта ҡыуанып ҡына, ҙурайып ҡына, имен-аман ғына йәшәһендәр инде. Малайҙар оста булай, Аллаға шөкөр. Мәктәптә ана ағалары өйрәтә. Онда өҫтәмә дәрестәргә йөрөйҙәр бит инде. Анда шунда өйрәнәләр, ниндәй узырдар, ниндәй ерәк килеп сыға, һәр береһен эшләйҙәр инде. Эшләп ҡарайҙар, шуан ҡайтҡас өйҙә, мына өйҙө биҙәүҙә бөтөн көсөн һалып тора инде. Мәктәптә бик күп сувенирҙар эшләйҙәр, шуларҙы апарып һаталар. Йәшел сәү үҫтерәләр мәктәптәрендә, уларҙы ла апарып һаталар. Бөтә яҡлап та ауыл үҙгәреп бара, оҫталар һәр яҡтан да. Хәҙер бөтәһен дә эшләйҙәр. Район ярминкәләренә малай тороп ҡалмайбыҙ. Хатта мына үткән йыл барып беренсе урында алып ҡайттык. Үҙебеҙҙең өҫтәлдә үҙебеҙ бешергән нәмәләрҙе һәр бер нәмәне алып бардык. Көҙгөлөк бит инде сентябрь аҙаҡтарында булды. Беренсе урында алып ҡайттык, Аллаға шөкөр. Мына ошол малайҙар машина эшләгәндәр. Магазиндағы машинаны алмайҙар, быларҙың эшләгән машиналарын алалар. Булар ул ағастан эшләгән машиналар ныҡ була. Шуның өсөн тырышып былар машиналарын талышып алып бөтәләр ҡуялар. Үтеп тора товарҙар эшләгән. Уйынсыҡ машина эшләйҙәр. Заказдар бик күп килеп тора. Onun ağay men berger şunu işlep, yivere bindi. Kuşa oğullardan gele her vakit, Bören rayonundan da gele. Şu uzardar, gardindar bir kup yiverler zakazga. Özleri materyal getirip verirler de şunu işlep de yivere bindi. Aslında bola bulun katlaşmayın ben zakazlar işe vermeyeyim ben. O büyük başlar ben tip durayın, işleyişler tip. Ödegіз bir komanda bulağız mı ödegіз bir? Bugün Büryen rayonunun Галиәкбәр авылы йәштәре боронғо һөнәрҙәрҙе яңы заманға ялғай. Һөнәрле үлмәҫ, һөнәрһеҙ көн күрмәҫ дигән халыҡ. Башҡортостанда, бигерәк тә Бөрйән яғында туризмды үҫтереү ҙә иң башта төп халыҡтың, ерле халыҡтың тормошона бәйле. Оҫталарға ошо кәсептәр менән аяҡҡа баҫырға, иркен йәшәргә мөмкинлек кәрәк. Хөкүмәт тарафынан уларҙың файҙалы һәм ҡыҙыҡлы эштәрен хуплау, оҫталарға эш ҡоралдары менән ярҙам итеү буйынса махсус яҡлау программаһы бик кәрәк.